Son Loranne. Eu son Yolanda. Estes son os meus verbos cotiás. Como cada mañá espertei dunha noite de suores toda cosida de medos. Como cada mañá lavei a cara e limpei da pelo a cre das sabas. Bañeime, vestínme, perfumeime, pero seguía fresco o pesadelo. Mirei ben no espello. Jiena Jolanda, jiena Loranne. Dawn huma l-verbi tiegħi ta' kuljum. Bħal kull għodwa qomt minn lejl irqat arqan mfawwar beżat. Bħal kull għodwa baħbaħt wiċċi u naddaf ġilti mill-qrusa tal-frix. Inħsilt, tnaddaft, tfewwaħt u qajla nsejt il-ħmar il-lejl. Ħarist fit-tul fil-mera. আমি লরান, আমি সম্পূর্ণ, আর এই আমার দৈনন্দিন ক্রিয়াপদ। আজ সকালও আমি যথারীতি ঘুম থেকে উঠলাম ভয়ের ঘামে ভেজা। যথারীতি মুখ কুলকুচু করলাম, গা থেকে পুছে ফেললাম বাসি বিছানার অম্ল। চান করা, জামা পরা, সেন্ট মাখা, ছিমছাম আমি। তবুও দুঃস্বপ্ন রয়ে গেল তরতাজা। আমি আয়নায় তাকালাম। Ħarist fit-tul fil-mera. Ftakart tal-darbohra min kont, min jien, min forsi għat inkun. Kilt, xrobt, trejjaqt u saħħaħt. Għaf li tellaqt mal-arloġġ minkejja li naf li dak ta' dejjem setan. I took a good look in the mirror. Once more, I remembered who I was, who I am, who I might become. Ate, drank, nourished and refreshed. You can be sure I raced against the clock, though I myself am certain the clock rules eternal. Ara, sar li l-ħin biex naddim il-bib għal-barra u nibda l-mixja tal-lum. Interraq lawn u len, biex il-ħin naddililu jien minn għalija. Imxejt u għamilt, minn kollox għamilt. Kont widna, kont għajn, kont il-sin, kont it, kont riġel. Fun unha orella, un ollo, unha lingua. Fun unha man, unha perna. আমি ছিলাম কান, চোখ, জিভ। আমি ছিলাম হাত, আমি ছিলাম পা। I was an ear, an eye, a tongue. I was a hand. I was a leg. Kont kolni kem jien. Fun enteiramente eu. আমি ছিলাম সম্পূর্ণ আমি। I was myself entirely. Samal darbohra l-mixja waslitni lura għal-lejl. U bejn beja u biza, ċedejt għan-nas. U fid-dlam ħassejtni erġajt ebt. Possibbli li dan kull ma jien, dawra sħiħa mal-arloġġ li tenni ruħa minn jum għal-jum għal-jum.